Jumpa kita i bas PA Morianta i bas wari enda. Arapken kami kerina kita tetap lit i bas perkuah ate Dibata. Si jadi bahan PA Morianta i bas wari enda ibuat i bas Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 6, ogiken kami man banta kerinana. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Pentingen ka pemeteh asangken gegeh. Ma si bahan kin lebe rencana si megermet. Ope denga kita lawes ku bas peperangen, reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinen menang. Kekelengen ni Dibata, selaku kita i tengah-tengah jabunta, tentu si niarapken kita jabunta e adalah jabu si meriah ingan arih-arih. Jabu si banci harmonis, jabu si banci maba ketenangen man banta. E makana tentu sebagai Moria, tek kami kerina kita e berusaha untuk banci njadiken kegeluhen jabunta e jadi inganta tading guna maba ketenangen keriahen man kerina anak jabunta. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage cukup dage akapndu, palas kegeluhen jabu e hanya cinta atau hanya dengan materi saja. Kuakap rikutken pengalamenta, kita si enggo berkeluarga e ngatakensa bahwa cinta ras hanya materi situhuna la cukup guna kita menjadi palas i bas kegeluhen jabu. Engkai maka bage ning kami? Erkiteken dah kam adina si inget uga kita awalna dalam membenahken kegeluhen perjabunta, begitu kita mencintai, saling mencintai. Tetapi kenca dalam perjalanan kegeluhen perjabunta, cinta si membara ndai akan berubah di dalam cinta, cinta si enggo lebih dalam pengorbanen. Ras si peduaken ndai, adi terjeng kenca sen, kuakap adi terjeng sen atau materi saja ngenca palasna, banci jadi lit paksana sanga kita makmur, tapi banci jadi lit ka paksana kita memang sanga dalam krisis. Ya, ertina dah kam sanga adi e si bahan palasna, sanga kita dahndu dalam kesusahan bas krisis e, tentu pasti mis rapuh kegeluhen jabunta. E maka bas wari enda, kuan-kuanen enda mulihi ningetken man banta kerinana, segelah jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Ertina jabu e ipanteki, ertina e jadi palas e me kepentaren ras pengertin. Kepentaren ras pengertin e hadir dalam pribadi-pribadi kerina anak jabu, bage pe bas kita selaku ndehara. Banci sibayangken, adi kapndu tengah-tengah jabu e sekalak ndehara atau nande la nggeluh bas kepentaren. Uga kapndu jadina jabunta. Banci jadina dah kam jabunta e adalah menjadi yang rusuh. Ya, rusuh dungna, lanai jadi jabu ingan tenang. E maka arapken kal segelah memang kerina anggota jabu e pentar. Saja ngenca bas wari enda erkiteken kita sebagai Moria yang mendengar firman ini, kiranya Moria menjadi kalak si pentar i bas kegeluhen jabu. E maka nina, i ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Pemeteh, pemeteh kerna kai? Pemeteh kerna doni enda? Kuakap lang, tetapi pemeteh kerna si bujur. Uga kita banci bujur bersikap nandangi perbulangenta, nandangi anak-anakta. Uga ka banci anak-anakta bersikap bujur nandangi kita, perbulangen bersikap bujur nandangi ndeharana. Jadi dah kam, adi kataken bersikap bujur e adalah orang yang tidak akan hanya memikirkan tentang keuntungan man bana saja. Berarti ndauh ia i bas rasa egois nari, tetapi dia akan memikirkan akan kebaikan bagi orang lain, e me kalak bujur. Adi akapndu banci sicidahken sebagai Moria, sebagai nande, gua sikap mehuli, gelah mehuli perbulangenku, mehuli anak-anakku, tentu e akan membawa kebaikan tengah-tengah keluarga. Sikap bujur e la nokohi. Sikap bujur e la nipui. Sikap bujur e la perbual. Artina dia akan jujur di dalam kehidupanna. Pemeteh kerna nggeluh bujur. Bage ka pe pemeteh kerna nggeluh adil. La rayo-ayo, la erpihak-pihak, banci telu pupusta, banci beda sibahan, pasti la meriah tengah-tengah jabu e. Jadi uga kita banci bersikap adil nandangi telu atau empat anak-anak tengah-tengah jabunta, si mungkin berbeda semua sikapnya. Artina dah kam harus dilandasi oleh kasih. Kasih dan pengertian, e maka kita banci nggeluh la rayo-ayo nandangi tengah-tengah kegeluhenta enda. Nggit kita terus guna erlajar, mempelajari akan sikap dan karakter anak-anakta. Bage ka pe pemeteh kerna nggeluh benar. Nggeluh benar e berarti nggeluh bersih. I tengah-tengah geluhna, terpercaya. Dia ini bisa dipercayai oleh suaminya, dipercayai oleh anak-anaknya. Karena apa? Karena hidupnya bersih, hidupnya benar. Apa yang dia ucapkan, itu yang dia lakukan. Ngasup akapndu kita bage selaku Moria. Kai si kataken e si belasken i tengah-tengah kegeluhenta. Ras itulah sebenarna gambaren kalak si nggeluh i bas kepentaren. Lit pemeteh bas ia. Pemeteh nggeluh bujur, adil, benar, dingen e ilakokenna i tengah-tengah kegeluhenna. La terjeng e, tetapi i tengah-tengah kegeluhenna pe ia memang dem alu keleng ate, sebab perayakenna bagi ninta ndai, labo terjeng akan kebaikan man dirina, tetapi orang yang berhikmat itu adalah orang yang mau merendahkan dirinya untuk kebaikan yang lain, karena dia bukan memikirkan untuk hari ini saja, tapi justru dia memikirkan untuk hari ke depan yang jauh yang sudah dia lihat. E maka nggit ia mengalah. Nggit ia mencari perdamaian i tengah-tengah kegeluhenna, karena dia sudah melihat kebaikan dari sikap si nilakokenna e. Kekelengen ni Dibata. E maka nina ayat 5, "Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh." Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Adi kalak megegeh terjeng gegehna e ngenca banci terus igegehina. Tetapi adi megegeh e ada waktunya, batasnya, dia tidak akan megegeh. Tetapi kalak erpentar e adalah semakin hari akan semakin baik. Karena semakin hari pemeteh e semakin dipakai, semakin disempurnakan, e maka semakin baik. E maka kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Jadi kekelengen ni Dibata artina, i bas kita ndalani kegeluhen jabunta, bukan rupanya hanya kekuatan kita yang kita pakai, tetapi pemeteh kepentaren si rehna bas Dibata nari, sehingga semakin hari semakin baik, karena pemeteh e akan terus berproses dan memproses ke arah kebaikan. Kalak pentar adalah kalak si memang ngerencanaken di dalam hal apa yang dia lakukan. Ertina, labo terjeng hanya ngenca ilakokenna, tapi rencanakenna lebe. Baik e soal pendahinna, baik e soal anak-anakna, baik e soal pendidiken anak-anakna, baik e soal keuangenna, kerina irencanakenna. Kenca bage megermet ia nandangi kai si lakokenna e. Megermet ia nandangi sikap respon akan anak-anakna, perbulangenna, keluargana, akan sikap yang dia lakukan. Jadi dari megermetna e dia akan selalu mendapatkan sikap yang tepat dalam respon yang tepat dalam segala situasi. E maka kekelengen ni Dibata, kalak si pentar ndai erkiteken rencanana ras kemergermetenna, memang dia akan menjadi berhasil. Labo asal lepus saja, labo asal lakoken saja, labo asal-asalen saja. Tapi kalak pentar e memang megermet ia. Rencanakenna sikap yang ada di sekitarnya juga dia sudah bisa memahami karena dari megermetna. Janah kalak pentar e adalah kalak si nggit iajari. La meganjang ukurna, tapi terbuka ia ketika ise pe ngerana man bana, baik si tuan asang ia, baik si mudan asang ia, ngasup ia ngergaisa kerinana, sebab ia memang mencari kepentaran. Nggit ia erlajar, nggit ia iajari, e maka memang tuhu-tuhu ia dem alu kepentaren e. Uga kapndu kita Moria? Ma nggit nge kapndu kita terus berlajar, iajari soal kegeluhen jabu, si mbabai kita reh dekahna, reh pentarna i tengah-tengah kegeluhen jabunta, atau langsung minter si tutup, "Ah, saya sudah tahu, nggak usah diajari saya." Kekelengen ni Dibata, sikap orang yang pentar adalah sikap yang terbuka untuk terus menerima pengajaran. E maka, palas kegeluhen jabu nina i jenda, e me kepentaren, apalagi selaku Moria sebagai tiang dalam keluarga e, memang sangat dibutuhkan akan kepentaren Moria di dalam menjaga, merawat akan kegeluhen jabu. Bagi i bas bahan HDS-ta, e me diberu Vanuatu yang nggeluh dalam kepentaran membangun kehidupan keluargana, nggeluh alu kebijaksanaan, nggeluh alu kebujuran, nggeluh alu hidup benar, nggit bekerja keras, si erbahanca kegeluhen jabuna kerinana, maba ku bas kiniulin. Kirana kita pe selaku Moria tengah-tengah kegeluhenta, tetap kita sikap erlajar tengah-tengah geluhta, baik dari situasi-situasi yang sudah kita lalui bersama keluarga, terlebih-lebih nandangi Kata Dibata, si jadi gegeh, si jadi ulu kepentaren man banta, i bas kita ndalani kegeluhen jabunta. Bahanlah palas kegeluhen jabunta kerinana, e me kepentaren pengertin si rehna bas Dibata nari. Amin.